Ibá RNC News, aijja 11 tarík Julai 2015 cónibaror hóbor. Añí Nur Muhammod Arkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RNC News ottú Rohingya hóboror surki. Goto haliya cúkkurbare Rohingya ókkolólla hórtal goijjé Indiyat. 9 tarík Julair mazé musolmanor ducmonor moutor hóbor. RNC News ottú Rohingya hóboror tofsil. Goto haliya 10 tarík Julai 2015 cúkkurbare Indiyar Kolikata elakar mazé Muslim United Council hoiyóre uggúa musolmanor uggúa jamaat asé. Íbaye uggúa alemi muzáhara goijjé Rohingya ókkolór hátire. Ar tarár sloganor mazé dawi dawa óilde Arkanor mazé ze Rohingya musolman ókkolóre kotole am gorér, jinis yián zoldi gorí bon gorá zouk. Ar Rohingya ókkolóre, Rohingya ókkol ziín niki asé, iín Arkanor asóli bácinda, hítarar hók hítararé furafuri diya zouk. 3 nombóror mazé hoiyé dé Rohingya ziín niki Arkanor bútore asé, iínoré ek cóorottú arek cóorot zonor uore ze ekkán pabondi di raikké, pabondi yián zoldi gorí tulí liya zouk. 4 nombóror mazé hoiyé dé Rohingya koum ziín niki Arkanor mazé asé, iínoré talimottú mahárum gorí raikké, zedún talimor rasta ókkol asé, foittó ekkán rastaré kúli diya zouk. Eén hoiyóre ítara uggúa muzáhara goijjé dé boro uggúa jamaat. Ítarar vidiyo onorár cáikkar mazé pec gorá giyé, cúru óite céc foijjonto añára fúni sai. की ताकत में भी दिखाया और हुकूमत में दिखाया। आज देखिए, जो लोग सजा पाप थे, नारदा पाटिया में बाबू बजरंगी और कोकिला बेन कोकनानी, वो दोनों 2.5 साल के लिए सबूत के साथ अंदर गए। अभी ये सरकार आई तो उन दोनों को रिहाई कर दिया, असीमानंद का बेल हो गया, तमाम कातिलों को बेल पे छोड़ दिया गया। और आप खामोश ना बैठे, इत्मीनान से ना बैठे कि ये बर्मा का मामला है। हिंदुस्तान में हमारी तारीख लग चुकी है। मौजूदा सेंट्रल हुकूमत और उसके जो हिंदुत्ववादी ताकत है, नरेंद्र मोदी जो गुजरात में नस्ल कुशी करने का सरदार है, वो आज हिंदुस्तान के हुकूमत में बैठा हुआ है टॉप में, और उसके सारे साथी वो क्या क्या बयान दे रहे हैं, वो तारीख लगा चुके हैं कि 2021 तक हिंदुस्तान में क्रिश्चियन और मुसलमानों का नामो निशान मिटा देंगे। हिंदुस्तान का कानून, हिंदुस्तान का हुकूमत उसको हथकड़ी नहीं डाल सकती है। Goto 9 tarík Julai 2015 bicíbbare Borma hókumotor uggúa ala dorojar uggúa pailamentor membor Singapuror hóspitalor mazé mara giyé, zibár nam niki Aung Tha hoitó, zedún musolman ókkolór duk donor plain ókkol asé, híinor boro kempi raci accíl dé, mucire azom accíl dé, ibá óilde ibá, zibá niki 9 tarík Julair mazé jahannam foóñsói. Yar baade Arkanor mazé zedún musolman ókkolóre haça baiyé, Thonggor mazé ziín niki tobiligi jamaat manúic ókkolóre cóhid gorí féla baiyé, iín beggúnor mazé itar hát asé dé. Héndilla 969 or gang zibá niki banaiyé, iín banaiyé dé yó ite, zar niki fotó diya giyé itiya.